Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hobi. Jumpa lagi di channel Gigafispedia. Buat teman-teman yang baru bergabung di channel Gigafispedia, selamat datang dan selamat bergabung. Jangan lupa klik tombol subscribe agar tidak ketinggalan seputar budidaya ikan. Di kesempatan kali ini saya akan membahas putar budidaya ikan nila, yaitu cara supaya ikan nila tidak mudah mati setelah hujan atau cuaca ekstrim. Belakangan ini hampir di seluruh wilayah Indonesia sedang memasuki musim hujan. Kenapa ikan nila mati setelah hujan dan bagaimana cara mengatasinya? Di sini saya akan mengupas tuntasnya, baik itu kolam tanah, kolam terpal, dan kolam beton. Untuk mengatasi supaya ikan nila tidak mudah mati di musim penghujan itu sama saja ya. Di sini saya akan memberikan tips-tipsnya kepada teman-teman semua. Ikan nila adalah ikan yang menarik dan menyenangkan untuk dibudidayakan. Dari makanannya aja yang mudah didapatkan, juga kemudahannya dalam berternak pinak, serta dagingnya yang tebal dan tentunya enak. Tapi tidak berarti tidak adanya masalah dalam budidaya ikan asli Afrika ini. Tentu ada saja kendala yang dihadapi baik di awal, tengah, ataupun akhir budidaya ikan nila. Masalah yang sering terjadi adalah ikan nila tidak mau makan, ikan nila lambat besarnya, ataupun mungkin ikan nila tiba-tiba saja mati sendiri setelah hujan. Apakah ada yang pernah mengalami ketika musim penghujan datang, kemudian banyak ikan nila yang tidak nafsu makan, kemudian banyak yang mati mendadak? Tulis di kolom komentar ya. Tentu hujan itu rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi tidak sedikit dari para petani ataupun para pembudidaya ikan nila yang mengeluh ketika memasuki musim penghujan tiba, kemudian ikan nilanya banyak yang mati. Sebenarnya bukan karena hujannya, tetapi ada kondisi pendukung lainnya yang membuat ikan nila tersebut mati di kala musim penghujan. Penyebab pertama ikan nila mati setelah hujan yaitu air terlalu asam. Bukan rahasia lagi, air hujan mengandung asam, sehingga pH air semakin kurang baik untuk kehidupan ikan nila, dan air kolam semakin asam. Untuk ikan-ikan nila besar biasanya akan terkena penyakit luka pada sisiknya. Dan cara praktis untuk mengantisipasi ataupun untuk mencegah terjadinya penyakit pada ikan nila di musim penghujan, yaitu kita bisa menggunakan garam kasar atau garam ikan, daun pepaya, atau lebih praktis dengan menggunakan probiotik untuk mencegah terjadinya penyakit pada ikan nila di musim penghujan. Untuk daun pepaya, daun pepayanya bisa diremas-remas atau bisa di blender, kemudian hasil air blenderannya itu bisa ditaburkan ke kolam ikan nila. Sedangkan untuk garam kasarnya sendiri kita bisa menaburkan secara langsung ke kolam ikan nila. Untuk takarannya sendiri kita bisa dikira-kira saja, tidak ada takaran pasti untuk penaburan garam kasar di kolam nila. Selanjutnya yang kedua yaitu adanya hama penyakit. Pada musim penghujan dapat memicu meningkatnya hama penyakit, juga mikroorganisme yang merugikan budidaya ikan nila. Di musim hujan, hama penyakit banyak yang datang dan mengancam kematian ikan nila. Inilah alasan mengapa ikan nila banyak yang mati mendadak di waktu musim penghujan. Banyak para petani biasanya memberikan obat alami dari temulawak ataupun kunyit supaya ikan lebih tahan terhadap hama penyakit dan perubahan cuaca ekstrim. Jadi untuk caranya sendiri kita bikin kunyit ataupun temulawak dan bisa langsung ditaburkan ke air kolam ataupun bisa dicampurkan dengan pakan pelet. Selain temulawak ataupun kunyit, kita juga bisa memberikan daun mengkudu. Hasil rebusan ataupun hasil blender air daun mengkudu bisa diberikan, dicampurkan ke pakan pelet ataupun disiramkan ke kolam. Dan lebih praktisnya lagi, kita bisa memberikan probiotik untuk ikan nila. Selanjutnya faktor yang ketiga yaitu perubahan kualitas air.
Penyebab lainnya mengapa ikan nila mati mendadak mengambang saat hujan tiba, ini karena adanya perubahan pada air kolam yang terjadi secara drastis. Air kolam yang terkena air hujan langsung akan semakin asam, juga sisa kotoran ikan dan sisa makanan yang tidak habis termakan akan memperburuk kualitas air kolam. Apalagi kalau saat hujan kelebihan memberikan pakan-pakan pabrik seperti pelet ke ikan nila, jelas ini akan menyebabkan kualitas air akan turun dan bisa menyebabkan sumber penyakit yang pada saat tertentu membuat ikan nila stres dan terangsang penyakit dan menurun daya tahan tubuhnya. Oleh karena itu, pemberian probiotik bersama pakan akan membuat di dalam tubuh ikan cukup bakteri pengurainya. Makanan lebih banyak terserap menjadi daging dan pertumbuhan serta energi. Menurut penelitian, teknologi probiotik itu akan menyerap makanan menjadi daging sebanyak 70-90%. Sedangkan makanan tanpa probiotik hanya akan diserap menjadi daging 60% sampai 70% saja, dan sisanya itu akan menjadi kotoran. Tentu hal ini merugikan, serta dengan penggunaan probiotik juga nafsu makan ikan akan stabil, jadi kegiatan pemberian pakan akan lebih baik. Dengan lebih banyaknya pakan yang terserap menjadi daging serta sisa makanan telah terurai dengan baik, maka jelas kualitas air juga akan lebih baik. Selanjutnya, faktor yang keempat yaitu kurangnya sinar matahari. Kurangnya dapat sinar matahari saat musim penghujan, di samping semakin asam, juga suhu lingkungan semakin dingin, serta pasokan oksigen dalam air pun akan menjadi kurang, dan kondisi kekurangan sinar matahari yang masuk tersebut akan dapat memicu oksigen di dalam kolam menjadi berkurang, yang menyebabkan banyak ikan pada mati. Oleh karena itu, banyak sekali para pembudidaya ikan nila yang menggunakan aerator supaya ada arus, supaya ikan lebih asik dan pasokan oksigen juga lebih baik, serta dalam kondisi suhu yang dingin ikan tetap bergerak karena adanya arus aerator ini. Untuk di kolam terpal ataupun kolam beton, tentunya kita harus menggunakan yang namanya aerator ataupun filterisasi air agar menjadi air yang gerak. Hal ini akan menyebabkan pertumbuhan ikan sangat bagus sekali, sehingga mencegah terjadinya penyakit pada ikan nila. Oke, kemudian kita lanjut. Faktor yang kelima yaitu stres. Karena curah hujan yang tinggi dan air hujan yang besar disertai angin dan petir, maka akan membuat ikan nila menjadi stres. Dan karena stres ini, ikan akan hilang nafsu makannya, dan tiba-tiba saja setelah hujan ikan-ikan nila akan banyak yang mengambang. Oleh karena itu, kita menggunakan probiotik untuk membuat ikan anti stres dengan terlihat ikan nila tetap lincah dan berenang dalam kondisi sehat. Oke teman-teman, mungkin sampai di sini dulu video dari saya seputar cara ikan nila tidak mudah mati setelah hujan ataupun cuaca ekstrim. Semoga video ini bermanfaat untuk teman-teman semuanya. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hobi, salam sukses.